Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aiki nushi jaraba ipa ipa nichil now sing maru pang sing Quran da Allah Ta'ala na sunnah hai Quran da Allah Ta'ala na aiki ki Nabi sallallahu alaihi wasallam da wafa masigi thong topire madude Allah Ta'ala da dua sini sau ho aiki mabu aiki ilmu hangahan biyo maram de at pakhna bandana Allah Ta'ala masakang le ilmu khangna Allah Ta'ala ki aki hangahan le ilmu hai masi mangala mane masi ne khangda bagi amam babu muthale masi ke damudan thak tau daba thamoi sing ba insan ko kapi sen bi maru amane Quran da Allah Ta'ala na sunnah haido pire madude mahaki ummat singi manungda ilmu lai bami khangna Allah buke ilmu na maramo iraga insan ge amasim bu chumalle amasung kubuloi hale akhang ba amasung khangda ba kai dawai da mang na be yaroi akhoi gi Nabi sallallahu alaihi wasallam na haido pirame madude alima mana abid haibade ibadat taw bami wai nising amadagi hena fai akhoi gi Nabi sallallahu alaihi wasallam na haido pirame madude Karena aku balik sama si boy ngana begini ya tinggi ilmu din tam ni ngay chanung da mahaki mag lagla bade mahak jannata nabi sing amasung mahaki marakta thak ama khake nagane Allah Ta'ala na ikoi kuding mapo tinggi ilmu tamba amasung tabi bagi panggapi nabi sunna amin wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Masya Allah. Matanggi asina Aroy ba mo sa himusuni amasong aroy ba topic isu